lo largo de la historia, han sido muchos los aficionados a los fenómenos paranormales, cientos de personas que se han aventurado a obtener una explicación definitiva del por qué estos eventos se producen. Sin embargo, a medida que avanzan, las respuestas no aparecen y lo que se generan son aún más preguntas. Preguntas que se multiplican con cada caso que sale a la luz. Casos como los que en esta investigación tendrás el privilegio de ver. Intimidantes registros que producen incertidumbre, temor y que de seguro te dejarán sin aliento. Así que prepárate porque soy Breakman y es hora de tomarse un break. Hoy presentamos 4 videos de terror que te dejarán sin habla. Gran parte de los videos que estás por ver fueron enviados por mi audiencia. Si conoces o posees material paranormal que te gustaría que viera, no dudes en enviarlos al correo que ahora ves en pantalla o como mensaje directo a mi Facebook oficial. Sin más, comencemos. Número 4. Debido a las películas de terror, estamos acostumbrados a que si algo espeluznante pasa, esto debe ocurrir siempre en plena oscuridad. Sin embargo, esto no es más que un cliché, ya que en mi canal ha sido testigo en más de una oportunidad que estas cosas pueden ocurrir en cualquier momento, sin respetar absolutamente nada. Y lo que conocerás aquí sigue exactamente esa línea. Una eventualidad que ocurrió en plena luz del día, a vista y paciencia de decenas de personas. Observa. Rara la vaina, ¿no? ¿Verdad que se ve raro la vaina? ¿De qué? Mira esta vaina, ¿ves? Y después se regresa, una vaina, como una sombra ahí como corriendo como un niñito, una vez, pero se ve borroso. A simple vista es muy difícil notar qué es lo que hay que mirar. Pero fíjate justo en este punto. Sin la intención de captar nada paranormal, esta cámara graba una extraña forma que de la nada aparece y cruza la calle. El lugar estaba transitado. Pasaban tanto peatones como vehículos quienes no se percataron en ningún momento de la presencia de este extraño ser. Este video fue grabado por una cuenta privada de Instagram. Era una historia para sus amigos cercanos. Nunca intentó que esto se hiciera viral. Se descarta enseguida un montaje por computador. Podrá ser un niño. Lo extraño es cómo pareciera carecer tanto de manos como de piernas. ¿Qué fue lo que se captó aquí? Número 3. Lo que estás a punto de atestiguar es algo sumamente extraño. Algo nunca antes visto en mi canal. Un caso tan particular que estoy ansioso porque lo conozcas. Verás, la familia del hombre que ahora ves en pantalla nos cuenta que él sufre de parálisis del sueño. Una anomalía que más de alguno ha experimentado en su vida. Ya sabes, este fenómeno donde crees despertar pero tu cuerpo yace allí inmóvil. Esta situación, por lo general, viene acompañado de alucinaciones. Sin embargo, este hombre asegura que lo que le ocurre va mucho más allá de eso. Él ha hablado cientos de veces con su familia y ha asegurado ver demonios que lo visitan durante cada uno de esos episodios. Y a pesar que su familia le explica que es normal que producto de la parálisis del sueño, él tenga estas visiones, él insiste que son reales. Y que han amenazado que comenzaran a seguir a otros miembros de la familia. Él pareciera ser un adulto mayor, por lo que es fácil concluir que quizás son delirios de alguien de su edad. Es por esto que su propia hija, angustiada por la situación, decidió una noche grabarlo mientras dormía, para así demostrarle con pruebas fehacientes que no existen los demonios que él cree ver. No obstante, y más allá de eso, a la mañana siguiente, mientras veía la grabación,
Toda la familia quedaría impactada al observar lo que ahora estás por ver. Ahí voy.